Assalamualaikum semuanya. Di kesempatan kali ini kita akan memperkenalkan nama dulu ya. Kita 2M, Maya dan Mora. Dan kita sudah mempersiapkan alat-alatnya ya guys. Ini ada kompor, gas, terus ayam, mie, dan nugget. Ini ada minuman, piring, ini sendok, alat-alatnya ada daun, seperti yang lain lah. Oke. Pertama-tama kita akan potong lomboknya. Ya, jangan lupa ambil piring juga ya. Piring, potong. Hati-hati kena tangannya guys. Iya, nanti terluka guys. Tapi ini karena main. Jadi kotor ya. Oke, sudah nih guys. Kedua, kita akan motong bawangnya. Nih ada 2 nih bawangnya. Kita pisah. Ya, kita singkirkan. Nah, untuk main satu. Jadi kita potong. Potong kecil-kecil ya. Sampai sudah. Kita taruh di sini di ujung. Selanjutnya guys, kita motong daun. Cukupnya aja ya. Secukupnya. Kita motong ya. Jadi motongnya itu pertama-tama giniin aja. Ke samping nih. Kita motong lagi samping. Sedang-sedang lah guys, sedang aja. Jadi ini di sini. Ada satu. Dia agak dekat dikit. Tinggal satu. Kita potong aja pakai tangan. Ya, kalau sudah masukin ya Maya. Selanjutnya, ini kan sudah ada yang dipotong-potong. Jadi nanti kita tinggal taruh sini aja. Selanjutnya kita akan goreng. Goreng dulu ya. Pertamanya karena kompornya dulu. Selanjutnya paling pertama dan paling utama apa Maya? Daunnya. Daun, hati-hati. Lomboknya nanti kejatuh juga. Terus kita masukin lombok. Sekarang semuanya. Terus sekarang giliran Maya oseng-oseng. Oseng-osengnya hati-hati ya. Nanti kena minyak. Selanjutnya ini piring untuk taruh itunya. Panas ya. Gasnya. Ya, tumpah. Ayam dan nuggetnya dan mie-nya diapain ya? Enaknya kita bikin aja. Oke, pertama kita ambil osengan. Nih, ayamnya boleh Maya potong dulu ya. Pakai pisau tajam. Kalau sudah, Maya pindahkan sebelah sini. Masukkan ya Maya. Sudah. Nyalakan kompornya Maya. Jangan lupa ngoseng-ngoseng. Ini ada bumbu-bumbu ya guys. Kita masukin. Kita masukin bumbu-bumbunya agar rasa ayamnya tambah terasa. Dan kita balik lagi ya. Aduh.
ya. Piring. Piringnya ini sudah masak ya. Nih. Aroma ayam. Selanjutnya kita akan masak nugget dulu. Potong dulu ya. Oke, kita potong. Kalau sudah, nuggetnya harum. Wangi. Harum dari mana? Nugget mana bisa harum? Memangnya bunga. Piring, nggak usah ya deh. Ini disatukan aja, ya kan. Kalau mie-nya baru beda. Mie masukin. Makanan kesukaannya Mayang kayaknya ini ya. Makanya rambut gue keriting. Kita ambil dulu ya. Ya, mau pakai lombok atau enggak ini Mayang? Aduh, pakai lombok aja supaya orangnya kepedasan. Oke, kita masukkan lombok yang tadi separuh dipotong-potong aja ya. Sedikit aja. Iya, sudah sedikit kok. Sudah, piring sudah sediakan? Sudah. Taruh. Nanti kita lombok-lomboknya. Taruh lomboknya di atas. Lomboknya kan? Terus nih guys, makanan itu sudah jadi dan jangan lupa untuk minumnya. Minumnya Coca-Cola. Dan ini ada sosnya. Kita campurkan ya. Nggak usah campur. Jadi ini guys makanan kita berdua 2M. Nih, kita merasain dong. Ya kita ambil sendok. Satu. Dan tusuk satu. Ini garpu aja deh. Kita cobain ini dulu ya. Enaknya. Mayang, kita cobain ini dulu ya. Kita cobain sayur yang berkhasiat ya. Ada pedas-pedasnya nih Mayang. Nyam. Enak ya. Nyam. Enak, kita kembalikan karena ini kan daun. Hei, daun sih itu sayur toh. Selanjutnya kita akan makan mie yang pedas yang tadi. Oke ini ya. Enak nih guys. Minum. Kita akan makan ayam dan nugget. Aku mau makan nugget. Mau makan ayam. Kayaknya harus pakai pisau deh. Sayang nih kan pisau. Rasanya kayaknya kayak rasa sapi-sapi kayak gitu lah ya kan. Itu nugget sapi. Ya makan. Aku juga pengen rasain ayamnya banyak ya ini. Ini nugget sapi. Kita taruh bahan-bahannya dan ayo kita minum. Minum yang mana? Minum Sprite. Enak. Oke guys, kita kan sudah selesai cobaan makanan dan buatan kita sendiri. Kita juga sudah memperkenalkan nama dan memperkenalkan alat-alat masak-masakan kita. Dan kita mau pamit ya. Pergi dulu ya guys. Assalamualaikum. Dadah. Jangan